teenistust. Väga hea oli, et olid tõestused üles tõusmisest, eks ole. Need olid väga hea. Ja siis ma vaatasin liidu palvekalendrit, vaatasin, mis kirjakohad ja mis tekstid tänaseks pühapäevaks olid. Ja evangeeliumi tekst oli Johannese 20. peatüki peale ja siis ma seda lugesin ja jäin selle üle mõtisklema ja nagu mulle meeldib mõtiskleda ja samas palvetada ja siis vaadata, mida on teised kirjutanud nende tekstide kohta ja nii hakkavad tekstid tihti peale elama meie jaoks. Need võivad uued dimensioonid, uued nurgad meile nähtavaks, mida me võib olla sellise, kuidas on ingliskeelses on sõna casual reading, no sellises lihtsas lugemises või kiirelt. Mina olen kasvanud üles sellises kristlikus traditsioonis, kus pidevalt räägite, et tuleb piiblit lugeda ja see on väga õige. Ma olen nõus sellega, vabakirikud kristlased loevad väga palju piiblit ja see on väga hea ja suur õnnistus. Aga tihti peale on ka see, et me loeme seda väga pealiskaudselt ja siis ja nagu kohustuse pärast, et me just kui meil on ju kogu aeg öeldud, et me peame piiblit lugema, aga sellega võib juhtuda ka see, et me saame just kui sellise, sellise nagu enda arvates sellise innukse kirja, et näed, ma olen ikka hea kristlane, et lugesin kuidagi need peatükid ära. Ja ka siis me libisime nagu sellest ära, aga kui me võtame teksti, olgu see kasvõi lühike tekst ja kuidagi jääme selle üle mõtisklema ja uurime, mida teised pühad mehed ja ka teoloogid on selle kohta kirjutanud, siis võib väga huvitav vaatepilt meie jaoks avaneda ja väga rikkalik vaatepilt ja me hakkame nägema hulka suuremat pilti ja meie usuelu väga rikastub ja nii juhtus järjekordselt minuga, kui ma lugesin seda Tooma lugu eriti ühte salme, mis on siis tänase jutlus aluseks. Ma loen ette siis, on siis, kus Jeesus ilmub Toomale, see on Johannese 20:24-31. Kas ma võin seda veepudeli võtta, kas see oli mulle või? Okei, ma võtangi selle ära, kohe oli vaja juua. Nii et siis Johannese 20:24-31. Aga kui Toomas, keda nimetatakse kaksikuks, 1:12, ei olnud nendega, kui Jeesus tuli. Teised jüngrid ütlesid talle, me ei oleme näinud Issandat, aga tema ütles neile, kui mina ei näe tema käte sees naela jälgi ning ei pista oma sõrme naelte asemesse ega oma kätte ma külje sisse ei usuma mitte. Ja 8 päeva pärast olid ta jüngrid taas kodus ja Toomas nendega. Uksed olid lukus, aga Jeesus tuli ja jäi seisma nende keskele ja ütles, rahu teile. Seejärel ta ütles Toomale, pane oma sõrm siia ja vaata minu käsi ning pane oma käed ja pista minu külje sisse ning ära ole uskmatu, vaid usklik. Ja Toomas vastas talle, minu Issand ja minu Jumal. Jeesus ütles talle, kas sa usud seepärast, et sa oled mind näinud? Õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad. See ongi siis minu tänase mõtte ja jutluse aluskirjakoht. Kas sa usud seepärast, et sa oled mind näinud? Õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad. Õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad. Õndsad, kreekakeelne sõna makarios, mis tähendab tegelikult peale sellise õnnis olemist, tähendab õnnelik. Erakordselt õnnelik. Kedagi, kellel läheb hästi, kes on lihtsalt õnnistatud. Nii et me võime lugeda seda kirjakohta nagu mitmel viisil, et õnnelik on need, kes ei ole näinud, aga usuvad. Erakordselt õnnistatud, erakordselt hea olemine on nendel, kes ei ole teda näinud, kuid usuvad. Ja võiks juba jutluse siin ära lõpetada sellega, et nagu need oleme meie ju, halleluja ju üks kõvasti, need oleme ju meie. Me ei ole teda näinud, aga me usume temasse. Millised lood meil ilmselt iga ajal oleks tunnistada ja rääkida siin sellest, mis on meie kogemused, kus temaga käinud, temaga käimisest. Ja hämmastav, kui ma jäin mõtlema Jeesuse tuleku enda tõotuste peale, siis Kristian ka mainis Vanatestamendi kirjakohti ja tõesti Vanatestament, nagu me teame, räägib väga palju ju Jeesuse tulekust ja vahest kõige enam
kõneleb meile prohveti Jesaja. Tema prohveti Jesaja lausa kuulutas ette tema tulemise, tema neitsest sündimise, tema hea sõnumi, millest ta räägib ja milleks ta siia tulib ja ka tema tagasi pöördumise. Prohveti Jesaja on fantastiline raamat, seda tasub uurida igas mõttes, nagu kogu Jumala sõna tasub uurida. Ja paljud teoloogid on nimetanud Jesajat isegi viiendaks evangeeliumiks. Et ta on nii täis sellist meeletud rikkust ja lootust. Kuigi nagu me teame, kui me loeme profeteid, siis need on väga karmid. Ja kui mina olin noor, mäletan, hakkasin lugema vanat testamenti, siis minul oli küll selline tunne, et appikennet, see on nii õudne. Et üks peatükk on see, et ma umbes nii, et ma lõmastan ja hävitan teid. Järgmine peatükk on siis see, et kuidas ma teid ikkagi armastan ja teid kisun välja ja päästan teid igal juhul ära. Ja siis tuli järgmine uus peatükk, kus ta jälle teotab, et ta etab oma palge eest nad ära. Ja siis mõtlesin, et küll on ikka skisofreeniline pilt. Ja kui võtta Jesaja nüüd tõesti süstemaatiliselt tükkideks ja vaadata seda sõnumit, kellele ta räägib ja miks ta räägib ja mis oli see taustaolukord, siis see pilt ka natuke paraneb, mitte natuke paraneb, me saame sellest rohkem aru, keda ta seal sõitles, no ta ja saaja võtab ette ju kõik tolla ja elised ülikud, kes rõhusid, kes ei mõistnud vaeste lastele õigust, kes ei aidanud neid, kes olid hädas ja Jumal seda vihkab, nüüd jääme. Ja kui me võtame niimoodi selle lahti, siis me näeme, kui palju on rajatud Jeesuse tegevus, tema ütlused, tema olemus, tema need, kelle teest Jeesus seisis, kelle teest apostel seisavad, kui palju on see rajatud Jesajale. Ja misegi fakt on see, et algkoguduses said tuntuks need Jeesuse ütlused ja apostlite ütlused, enne kui kirjad ka tegid panema. Ja tegelikult need olid kõik Jesaja ütlused, aga Jeesus ja apostel kasutasid väga palju Jesajat. Aga see Jesaja jutt oli nüüd siia vahepeale sisse, ma lihtsalt vahepeal uurisin Jesajat ka, nii et ma ei saanud sellest kuidagi ümber, nii et viies evangeelium, nagu mõned nimetavad seda. Ja kui me võtame kokku üldse kogu uue testamendi, me kätame, et meil on mõttes ikkagi see kirjakoht, et õndsad on need, kes ei näe, kui usuvad. Kui me võtame kokku uue testamendi, võtame kokku evangeeliumid, võtame kokku kirjad, ilmutusraamatu, siis me näeme, et põhi nagu see essents või see võitlus ongi selle usu pärast, et seda säilitada. Ja siin tuleb jälle hea sisse see, kui meil on teadmine taustast, kui meil on mingi teadmine sest taustaajastust, mis ajal need kirjutati, kellele nad kirjutati, miks nad kirjutati, mis oli see vastuseis sellele kirjale. Näiteks vaatame Galaateste kirja, Paulus ütles midagi säärast, mida meie kristlased mitte kunagi ju ei tee, aga ütles, olgu neetud, kui keegi kuulutab teile teissugust evangeeliumit. Paulusel oli Galaatias väga suured võitlused, seal oli juudi kristlaste grupeering, kes üritas oma õpetusega nagu seda üle võtta, ja noh, tahtis siis juudi kombeid kõiki ja käsuõpetust ka lisaks siis lihtsale armule usus, milles Paulus kogagi kuulutus õigeks saamine usust. Ja Paulus jaoks oli see nii hull pühaduse rõvetamine ja Jeesuse ohvri surma ja ülestõusmise lörtsimine või tühjaks tegemine, et ta lausa ütles, olgu neetud, kes teile iganes kuulutab teissugust evangeeliumit. Nii et see Uue testamendi siis põhi, nagu sõnum on Kristuses ja tema ülestõusmisest, tema lunastustöös meie eest ja sellest, et säitada seda usku. Ja kui me vaatame seda Uue testamendi tausta, siis noh, tõesti esiteks need juudi kristlased, kes üritasid sinna tuua sisse judaismi, siis täitsa judaistid, kes ütlesid, et see on vale inimestele, kes olid pöördunud, nendel oli suur surve peal. Ega see ei olnud lihtne elu. Ja siis me teame ju edasi, tulid ju tagakiusamised ka Rooma poolt, eks ole. Ja kristlasi löödi risti ja hukati igal moel. Nii et kui me võtame selle tausta ja nüüd mõtleme selle usutunnistuse ja selle peale, siis see omandab ka teise pilgu, et selleks ongi see, mis Paulus kirjutas ja õhutas, et jääma kindlasti uskurajad, ärge laske ennast ära pöörata kuskilt mujalt, kuskilt millegi muu poolt. Ja meil on täna siin hulka teised võitlused, eks ole. Meie töökohtega midagi ei jähvarda see, kui me kuulutame Kristust, kui me usume Jumalasse vähemalt hetkel. Noh, eks me ikka loodame, et see liiga jääb. Aga me teame ka, et maailmas on muidugi väga palju kohti, kus sa pead oma eluga maksma, kui sa jääd oma usule kindlaks. Ja mingisuguse
ülevaate järgi vist on, ma ei tea, mis see number oli, aga see on igal juhul üks suuremaid vist ajaloos, nagu, või mingi aasta oli, mis teadaolevalt parem on olnud, nii et on paik, kus on väga raske. Aga noh, meie raskused tulevad sellest heast elust, mis meil on siin. Sellest just nimelt. Selleks võib olla mis iganes meil, et meie usu tunnistamine jääks. Nii et mida pastor Krister rääkis siin usutunnistusest, mina ütlen selle peale ainult aamen ja tõesti Heebrea kiri ütleb, et ta on meie usutunnistuse apostel. Ja et Luther kiriku missas on iga pühapäev, nad tunnistavad kui apostolik usutunnistust. Mina usun, iga kord nad teevad seda, nii et selles mõttes selline vokaalne, keeleline usutunnistamine, see on ülioluline. Ja sellepärast on hea ka lugeda piiblit vahel. Kuuldava häälega. Ma olen seda ikka rääkinud, et kuidas see tegelikult ka muudab teie elu ja kuidas see ka teeb elavaks pühakirja teie jaoks. Võtad kätte mõne laulu vahel ja lihtsalt sa ei pea otsima mingid emotsioone, aga lihtsalt loed seda natuke kuuldava häälega enda jaoks. Ja vahel võid seda, mina olen ka teinud niimoodi, et ise olengi teinud teatraalseks enda jaoks meelega just nagu oleks mingi näitleja, teatle kui elavaks see tekst läheb korraga. Need emotsioonid, need on võib-olla küll jah, minu emotsioonid, mitte selle allkirjutaja emotsioonid, aga ometi see muutub niivõrd elavaks mõjaks. Aga nüüd ma olen läinud ikkagi sellest tekstist mööda. Tuleme taas tagasi selle juurde, meie jutluse aluseks oli siis see, et õndsad on need, kes ei näe, kuid siiski usuvad. Aamen, see on meie usu alus. Kirjutasin üles ühe sellise mõtte ühelt teoloogilt. Kuni selle salmini, siis mõeldud 29. salmi, kus siis Jeesus ütleb, et kas usud sellepärast, et sa oled näinud, aga õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad. Kuni selle salmini on kogu evangeeliumi narratiivis võimalik ainult üks tõeline usk. Usk, mis on tõusnud ja sündinud nähtava Jeesuse kohalolekust. Kui jüngrid nägid tema imetegusi, kuulsid tema õpetusi, nägid tema hoiakuid, reageerisid tema reageeringuid erinevates olukordades ja viimaks tema palve elu ja Jumala teenimist. See oli tõeline usk, nad nägid ja eks siis oli ka muidugi sul valikas usutamasse või mitte. Kuid nüüd on toimumas, siis 29. salmis, on toimumas muutus. Jeesuse nähtamatu ligiolu vaimus on toonud esile uut liiki usu. Ja selle sees oleme meie täna teiega. See on nähtamatu usu. Et salmi 29 on siis vaadatud nagu kaheks poolitatuna paljude teoloogide poolt. Ning seda mõtet on tõesti väga huvitav vaadelda, sest kus esimene pool räägib usus nägemise kaudu, siis nähtavasse Jeesusesse ja tema tegevusse, imetegudesse. Ja siis meil tundub ka, et selline etteide Jeesuselt Toomasele on etteide ja see on ka omal moel, aga teisel moel on see otsa kui see 29. salm, kui kuulutus uue korra, kui nii võiks öelda, uue uskumisviisi. No, see on meelega natuke niimoodi üles tõstetud ka, et näha seda vahet. Et see on ka hea, kui me seda näeme, et siis see paneb see perspektiivi, kus meie täna teiega oleme. Vahelduseks lugesin, kui keegi teab, siis 1945. aastal leiti Egiptusest, siis mööd on Niilust allapoole minema, ma ei tea, kui kaugel see on Nag Hammadi käsikirjad, ma olen kuulsad. Need on pärit teisest sajandist ja väga varajased Kristus kirjutised. Need enamus neid peetakse gnostilisteks, sellisteks semigonostilisteks. Aga need sisaldavad väga huvitavaid kirju ja üks kiri on selline apokalüptiline apostel Jakoobuse kiri. Ja seal on väga huvitav üks mõte välja toodud, mis ka meie jaoks nagu ilmestab seda suhet nüüd sellest, et kui me vahel võib-olla keegi mõtleb vahel, et küll, no, kui ma oleks selandi Jeesuse ajal, oleks teda näinud teda tegutsemas, et küll siis oleks parem olnud ja küll siis oleks teistmoodi olnud. Aga seda eeldust, mis meil on, kes me ei ole teda füüsiliselt näinud. Nii et seal leiti siis
kalju sees , kalju koopas siis savinõudes leiti siis hunnik neid käsikirja siis 1945. aastal. Ja seal üks koht siis sellest samast Jakoobuse kirjast siis tõlgiti ära, tähendab, seal on enamus tõlgitud, aga see nagu on meie jutluse mõttega huvitavalt läheb kokku. Te olete näinud inimese poega ja olete temaga rääkinud ja olete teda kuulnud. Häda neile, kes ainult on näinud inimese poega. Õnnelikud, ja siin tuleb sõna makarios sisse, saavad olema need, kes ei ole näinud teda, kes pole temaga kontaktis olnud, kes ei ole temaga rääkinud ning ei ole temast mitte midagi kuulnud. Ja siis edasi seal läheb paaris salmis. Õnnelikud saavad olema need, kes said mind tundma, siteeritakse Jeesust. Häda neile, kes kuulsid, kuid ei uskunud. Õnnelikud saavad olema need, kes ei ole näinud, kuid kes usuvad. Et see oli selline huvitav, võib-olla natuke teise nurga alt, aga samas väga toetav. Nagu ma ütlesin ennem, see on see gnostiline kirjandus, mida allkoguduses hiljem peeti valeõpetuseks, aga tegelikult kui rääkida gnostitsismist pikalt, siis ega seda väga palju on meie endi keskel, nii et sellega nii nagu ta on. Nii et see mõte sellest, et mida ütles Jeesus, et õndsad, õnnelikud, väga õnnistatud, on need, kes usuvad ja kes ei ole näinud, see käib meie kohta. Ja see on nii eriline. Selles on nii palju sügavust, mille üle võiks mõelda, et miks see nii on. Ja sellel on nii palju tahke. Esiteks, seal tuleb välja just nimelt see sama teotus, mida Jeesus juba rääkis 14. peatükkus, kui ta ütleb, et see on hea, et ma lähen minema, siis tuleb pea vaim teie juht ja ta ilmutab teile Jeesust. Ja täna olemegi ju meie need elavad kirjad ja need, kes me ei ole teda füüsiliselt näinud, aga keda Jeesus on ütelda, et me oleme õndsad. Me kuuleme tema vaimu häält, sest see oli tema jaoks oluline või olulisem kui tema füüsiliselt nägemine. Johannes oli endal küll võrratu eelis, ta pani oma pea Jeesuse rinna peale, me teame seda. Meil seda võimalust ei ole olnud, üks päev tuleb. Sellist füüsilist kontakti meil temaga ei ole, aga meil on Jeesus, me oleme õndsad, kui me usume, kuigi me pole näinud. Ja nüüd on püha vaim meiega, kes meile ilmutab teda. Ja sellest võiksid enamus usklikud rääkida päevi. Millised kogemused on nendel palvelus, Jumalaga käimised, kuidas ta on aidanud meid, kuidas ta on tõmmanud meid välja paksust porist. Eks meil igaühel on suuri raskusi olnud võib-olla mingitel hetkedel elus, aga ikka me võime vaadata tagasi, kuidas ta on meid aidanud, kuidas ta on meid välja tõmmanud. Ja see õnnis olemine sellest, et me füüsiliste silmadega ei näe, aga näeme selle nende silmadega, mis on tegelikult õige ja kallis Jumale jaoks, just nimelt südames silmadega. See on see meie õndsuse essents või meie eriline eesõigus ja eriline võimalus. Sest need, kes teda nägid, aga ei reageerinud sellele sõnumile, nendel oligi see sama, et häda neile. Aga meil on nagu see teine võimalus. Et sellest räägivadki meie elud ja sellest võiksime tõesti anda tunnistuse nii palju. Meil endalgi täna rääkisime ka siin, et eks seda ärevust on olnud kõikide lõhus, kelle rohkem, kelle vähem seda sõja ärevust ja ma mäletan märtsiku keskel. Oli mul ka üks hetk, kus läks väga ärevaks, sest ma kuidagi jõudsin neid uudiseid iga päev hästi palju, kogu aeg vaatasin mobiilist uudiseid, mis seal toimub. Ja ma ei saanudki aru, kuidas minu ärevus hetk kasvas nii suureks, et ma avasin kodus mingit hirmu, midagi ei olnud, aga mu keha väriseb. Sessi see nüüd lahti on ja ma sain aru, et mul on ärevus häired ja siis ma sain aru, et ma pean selle uudiste lugemise maha tõmbama. Tõmbasin selle täiesti maha, et teate, milline õnnistus see oli. Sa ei keskendunud, et see on mitte ainult selle Ukraina teema pärast, vaid üldse. Ma sain aru, et armas aega, et kuhu ma oma pead topin kogu aeg. See nagu ma päeva topiksin vabatahtlikult ja keegi maksaks ka mulle selle, et ma pistaksin oma pead. See on otseses mõttes solgi pange. Kuidagi oli nii hea ja puhas olla.
mõni võib öelda, et see on nagu reaalsusest irdumine. No päris niimoodi, ma nüüd ära ka irdun, ma olen ikka kursis, mis toimub. Aga ma tõmmasin selle taseme kõvasti alla ja teate, milline kuidagi, ma ei mäletanudki sellist kuidagi puhtust või selgust enda ümber. Ja kui sa asendad seda veel Kristuse hääle kuulemisega ja tema üle mediteerimisega, oi, see on võrratu. Ja samal ajal, kui rääkides sellest, et õndsad on need, kes ei näe, kuid usuvad, samal ajal praktiline, ma mäletan, tulin teiselt koruselt alla töö juures ja olid ikkagi need pinged ülevast selle sõjapäraste puha ja mõtlesin, kõik hakkasid ja mõtlen, tulid igas, üks mõte või teise, kuidas mul pere läheb, siis mõtled oma laste peale, nagu las seda siin. Ja siis sa näed neid kohutavad lugus, kuidas nendel seal on ja siis on sul muidugi aastus sees, et miks nii ja miks naa. Ja siis lugesin lihtsalt oma pühavaimus seda kirja kohta, et ja 141.10, et ära karda, sest mina olen sinuga. Ära vaata ümber, sest mina olen su Jumal. Ma teen sind tugevaks, ma aitan sind oma parema käega, oli vist niimoodi. Ja muuses ma vaatasin ühte katoliiklikku jutlustajat, kus juures järgin teda YouTube'is, sest tal on väga huvitavaid mõtteid. Mest järgivad väga paljud inimesed ja tahan ka teada, kuidas seal asjad toimivad. Ja tema vestles seal ühe teise katoliiklasega, kes tegid ühe hästi suure uuringu ja tuli välja, et see oli korona kontekstis, aga tuli välja, et kõige otsitum piiblisalm üle maailma, kas oli nüüd 2020 või 2021, oligi 141.10. Ära karda sinuga. Et terve maailm, ei saa terve maailm, aga suur osa kristlaskonnast otsisid seda salmi ja minu jaoks on see Jumala kõnetus, mille kõigile otsuski. Et nagu selle kaudu ütles me kõigile, ära karda, ma olen sinuga, ära vaata ümber. Ja see ära vaata ümber, ma kohe hakkasin ka mõtlema hästi peale, ära vaata ümber. Ja nii palju on sellega ju assotsiatsioon, eks ole. No Peetrus läks vee peale, eks ole, Jeesus sõna peale välja. See on meie elu, me läheme ju siin välja selle sõna peale ja järgime Jeesust. Ja siis järgime Jeesust, kõik on hästi. Ja siis järgime hetk, me näeme, oi, mõike torm, oi, mõike tuul. Ja siis me hakkamegi vajuma, eks ole. Ja siis ta sirutab oma käe ja tõmbab oma armust meid välja ja lase meid ära uppuda. Ütle, näed, sul pole usku, uppusidki ära. Ei, ta tõmbas välja, Peetrus. Küll on palju pilte seal nendest, võiks rääkida tunde ja tunde. Ja see kirjakoht, siis kui ma seal trepist alla tulin, see nii kõnetas mind ja ma ütlesin hetkega, et ma võtan selle vastu, see on Jumala sõna mulle, tagane minust saatan. Ja teate, miukene sükkene ärevus ja selline... Ma selle ärevuse äidega, ma võtsin 4 päevaga, võtsin 7 kilo alla, või 5 päeva kuskil. See on nagu ämmastav, et ma, mul tõesti, ma nagu ei olnudki mingisugust hirmuga paanikat, ometi see ärevus, kui keegi teab ärevusäiretest ja nendest paanika hoogudest, sest need on, võivad olla täiesti seosusetud. Ja esimene asja, kui sul on tegemist nendega, siis ma ei suuda mõelda, et see on lihtsalt üks keha reaktsioon. Ja mine kaasa, ta üritab kaasa tõmata sinu mõtlemist ja panna sind. No, see on juba teine asi. Aga et see kirjakoht, Jumala sõna, kui psühholoogi ja psühiaatrid üritavad sellega tegeleda igal moel, igal viisil, siis üks ainukene sõna, üks ainukene kirjakoht, üks salm Jumala käest, oli see, mis tõi rõõmu ja tõi rahu. Ja kui nüüd tuleb, mis kõik, mis küsimuses mingi ärevus, see mul on nii hea, ai Jumala, sa ütlesid mulle seal, teise korrus, kui ma tulin, sa ütlesid mulle nii kindlad selle salmis, see on minu salm, see kuul mulle. Ja siis mõtlen, Jumala ütleb, ära karda, ära vaata ümber, sest mina olen sinuga. Et see on see meie suur eelis uskuda. Meil nagu ei ole võimalik pugeda Jeesuse külje alla füüsiselt, et kuule, mis värk on, vaata, mis nad teevad. Meil on see, et me oleme õndsad, kui me tõstame oma silmad tema peale ja see elu ja see paneb meid, miks pärast raskedes olukordas tihti peale meie vaimulik elu läheb paremaks? No sellepärast lähebki, et me siis oleme nagu, meil pole välja pääsu, me peame oma ususilmad avama, peame oma suutunnistuse lahti tegema ja leidma selle viisi, kuidas Jumal kõnetab meid, et me peaksime, kuidas me saaksime temaga kontaktis olla, et me saavutaksime selle rahu, selle temaga osaduse, selle teadmise, kuhu me peaksime minema. Ja nii me oleme siis elavad kivid, elavad tunnistused. Ja see sama, kui lõpetada nüüd see jutlus, siis sama kirjakohaga, mis läheb kokku ka kristjaniga, kui ta rääkis sellest usutunnistamisest, ja mis ma ennenkin ütlesin, see on esimese Peetruse, esimeses peatükses 8-10 salm, et keda te armastate, teie, keda te armastate, Jeesus, keda te armastate, kuigi te ei ole teda näinud, kellesse te praegu teda nägemate, ometi usute ja rõõmustate.
üli väga kirgastatud rõõmuga. Kui te võtate vastu usu eesmärgi oma hingetõntsuse. Minu arvast see on nii hea, mina loen seda uuesti. Kui ei ole sinu jaoks, hea, fine, minu jaoks on. Keda te armastate, kuigi te ei ole teda näinud? Kellesse te praegu teda nägemata ometi usute ja rõõmustate üli väga kirgastatud rõõmuga, kui te võtate vastu usu eesmärgi oma hingede päästa. Ja siis ta läheb edasi veel salatusega. Seda päästet on hoolega otsinud ja selle üle on juurelnud profetid, kes on ennustanud seda armu, mis teile on tulnud. Uitava pildi ta toob meie silme ette, et kui need profetid tahtsid aru saada, mis ime on see, millise ime Jumal teeb. Ja see on see ime, millest me täna elame. Me võime usu silmadega näha, saada osa sellest temaga käimisest, temaga koos sellisest Enoki kõndimisest, sellisel viisil, nagu Jumal on meile igaühele annud ja mis meie igaühe jaoks võib-olla on erinev viis, aga ometi üks, et me armastame teda, keda me ei ole näinud ja usume temast, keda me ei ole näinud ja rõõmustame tõesti selles, meil on edeks, kus me rõõmustame üliväga kalli ja kirgastatud rõõmuga. Isa taevas, täname sind. Me oleme nii tänulikud, et me mitte meie ei ole kuidagi ennast puhastunud oma riided puhtaks ja tuld siis sinu ette, vaid sina ise oled tuld. Sina ise oled kutsunud, astunud välja ja mida võib veel kirjeldada, või mis võib veel kirjeldada seda sinu tegu, kui see, et anda oma ainus poja. Jumal, see, mis oli kreeklastele rõvedus, et Jumal läheb surma, kuidas see võimalik on ja miks see võimalik on. Jumal ei kunagi sure. Ja kui ometi saanud oma poja, kes suri, kes maitses selle värav ära, kes maitses selle inimliku õuduse, selle inimliku üksinduse, milles see inimesed lähevad üks päev, kõik selles mõttes, et me oleme teid minemas. Sa maitsesid selle ära ja sa ütlesid, et see on võidetud. Ja sa tõusid üles ja me täname, see on võidetud, sa tegid seda meie eest ja oh, milline lootus, oh, milline lootus, oh, milline üli väga suur rõõm. Jumal, ava meie südame silmad enam nägema seda kõike, mida sa oled meile annud ja kinkinud Kristuses, Jeesuses. Need meeletud rikkused, mida me oleme võimul ainult kergelt oleme nuusutanud. Ja ometi sinu kiri räägi, kui palju enam sa tahad neid meile avada, nii et isa, ava meie südame silmad nägema seda kõike. Sinu surma ja sinu ülestõusmist, millest me oleme täna. Tänu sul Jeesuse nimel. Amen.